Bagaimanakah perasaan sahabat jika ada yang batuk sembarangan? Sebal atau biasa saja? Tahukah sahabat, saat kita batuk dan bersin, kita akan memercikan ribuan hingga jutaan partikel bakteri penyakit. Tapi kita dapat mencegahnya dengan melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Saat batuk dan bersin, gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Buanglah tisu setelah digunakan ke dalam tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama batuk dan bersin. Segera cuci tangan dengan air mengalir dengan menggunakan sabun atau bersihkan dengan cairan antiseptik berbasis alkohol. Jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menjalankan etika batuk dan bersin ini, maka sahabat ikut membantu mengendalikan infeksi di sekitar kita.